Sudah, apa tadi? Bagaimana ngana pe cerita? Nyanda, tong da main ML, Mobile Legend. Oh, ada, ada, ada. Kong abis itu main empat orang, tatamba satu, lima orang kan, kurang satu to, Ido tarik depe tamang cewek. Bukan tamang kok, itu public. Oh, public. Boleh. Iya, main public. Ini semua pertama macam, "Eh, pi ma, ini kok, ini kan." Sudah bermain tuh, eh, dia paling cemprengnya laki-laki. Iya, woi, dia mah, woi, ini monster ini, iya, kasar. Eh, tu perempuan pas so war tuh ini tuh, perang, perang, perang. Kong tu perempuan, "Aduh, aduh, tolong, aduh, tolong." Pas mati, teng, "Ya, aku mati." Langsung semua gini, "Udah, nggak apa-apa." Langsung tuh pas kaget tuh suara anjing. Gimana yang langsung bacaper sekali? Iya. Gimana yang bacaper sekali, cukup. Udah, nggak apa-apa. Jadi torang bakumpul di malam cuma mo dengar ngana pe cerita ini. Nyanda. Apa dang? Kita kok ada mau cerita. Kita jadi tainga ulang dang. Tu lalu kita ada bacerita kwa deng ta pe tamang. Kong tainga ulang tu kisah-kisah waktu masih kuliah. Nah, kita itu, kita nintau, mar kita tuh sempat terjebak di namanya friendzone. Ah, coba. PC. Coba PC dah tuh. Nah, nah, nah. Karena mungkin rata-rata semua orang pernah begitu dang. Nggak semua orang tuh. Ternyata ndak. Iya. Ya, hampir semua orang. Iya. Mar kita tahu no tipikal-tipikal orang kena friendzone. Karena nyanda memang, Andre. Karena? Mar tu cewek yang kena, betul, kalau Andre itu beda kasus, beda kasus. Bukan korban. Jadi maksudnya siapa yang korban? Sangka kok kage. Semua gitu. Kalau orang yang nyanda pernah, sama ngana. Nyanda, kalau kita nyanda, nyanda bagitu tuh. Ngana nyanda merasa tuh. Nggak mungkin. Ngana nyanda merasa. Tara bilang tu di podcast lalu tu cewek tara servis bae ternyata. Betul, tara bilang. Betul, tambah sadar. Karena, ya, anu, sapa depe nama? Ja, belum. Kemarin tara bilang kong mau bilang di hari. Nah, apa no? Cukup. Dia mau jadi bauni dang tu podcast yang itu. Jadi kita masih boleh nyambung. Kita bauni. Tara bilang. Berarti itu mungkin katu orang-orang yang tahu dia siapa. Mar tu orang yang bauni pasti tahu. Semoga, so na di sini sto dia, no. Ya, siapa tahu dia lebih memperkecil, no? Oso kita, no. Lebih memperkecil. Tuh, terangkan dulu pa kita, ini friendzone ini depe pengertian apa kok? Masih belum jelas. Ya, maksudnya friendzone itu ngana batamang, persahabatan dang. Kong ngana suka ngana pe tamang. Ada ketertarikan. Ada ketertarikan secara menjadi pasangan maksudnya, begitu dang. Tapi mar nya dapa jawaban. Nya dapa jawaban atau ngana takut untuk menyampaikan, begitu. Karena kalau ngana menyampaikan, ini tamang bae masalahnya. Kok tiba-tiba dia hilang, dia nyanda mo batamang lagi deng ngana, kan biasa begitu. Oh, jago, kita pernah banyak kali, friendzone. Oh, ndak membanggakan, kang, ini, kang. Waduh, itu tidak membanggakan. Sedih kok ini kita. Itu tidak membanggakan. Mar ngana berarti POV ini dang, korban atau POV pelaku? Pelaku friendzone atau korban friendzone? Bapak, kita, Bapak, soal itu terlalu kasar, Bapak. Apakah ada laku dan korban pelaku itu kayak macam bagaimana, dang? Maksudnya, ngana sebagai sama. Nah, sama. Nah, itu jo, itu jo, kita ngana pe tamang. Pelaku jo. Betul. Kita ngana pe tamang. Nggak boleh langsung judge dengan ngana lia ta pe muka. Nggak bisa tahu kita ini korban atau pelaku friendzone. Betul, betul, betul. Ngana, oh, nggak muka-muka korban friendzone ngana ini. Mana kita mau muka-muka, mau jadi muka-muka. Sama sih, kita korban juga. Penjebak. Tahu tuh, siapa tahu. Iyo. Oh, iyo lagi. Korban. Karena kalau kita rasa perempuan itu tertarik tidak selamanya karena fisik juga. Karena doi, betul apa? Itu kemarin nonton doang sih. Dia mau masuk ulang di situ. Sebenarnya musti ada cewek le dang, kalau begitu. Kalau POV cuma laki-lakinya adil, so. Emang dunia mestinya adil begitu pa perempuan? Betul sekali. Betul, gitu. Torang harus mengajarkan bahwa sebenarnya dunia itu tidak adil. Tetap, Andrew Tate top G, nyanda ada yang lain. Betul. Makin lama kita makin suka le pa ni Andrew Tate. Iyo. Pertama kita agak benci, iyo. Sapa ni sok tahu ini? Toxic masculinity dong bilang. Iyo, dong bilang. Mar. Mar, coba riset bae-bae, Pak. Betul dia bilang. Iyo, betul, kasiang. Fakta, nda akan mau itu tambah. Sama dengan lebih bahasa, sekarang dia bilang pa kita apa, jujur itu ngana nyanda apa, jujur cuma bagaimana, mar susah diterima, no? Iyo. Ngana pe jujur susah diterima. Ya. Kita jarang bamara, mar kita jujur, begitu. Jarang bamarah, iya, masih jujur. Oke. Iya, begitu. Bagaimana supaya mo terhindar dari ni friendzone? Nyanda juga sih, kita mo cerita saja dulu. Apa dang? Kayaknya friendzone nggak perlu dihindari, no. Tergantung, beda-beda lah. Cuman maksudnya, kalau kita tuh lalu, Pak, ini tamang ini so lama kita suka pa dia. So lama nga suka pa dia. So, torang batamang mungkin. So friendzone berarti nga ini, ya? Iyo, dari awal kita batamang kita so suka, cuman dapa tahu nanti di saat Belum begitu, so batamang lama. So jadi, so kana kan. Dapa tahu, Pak. So lama sekali, so torang batamang semester 1, contoh dari semester 1 yang pertama masuk ta so suka. Nanti dapa tahu itu semester 8 tuh. Tunggu, tunggu, kita tahu depe orang ini. Nggak tahu, anjing. Oh, ya, ada kan satu tampa kuliah di kita, masa nggak tahu? Mar lama itu ya, dari semester 1 baru semester 8 nga suka. Lama. Berapa semester dia sudah ganti pacar dua kali, Ricky. Mar, so berapa lagu jadi for dia? Sudah juga, so lupa lagi lagu. Iya, ta pernah ingat Felix bilang Felix banyak lagu. Kok dari pengalaman. Iya, kayaknya ada tujuh semester yang dia lewati. Itu loh. Salah satunya gara-gara itu. Kong apa lagu dang, friendzone semester 1, baru friendzone semester 2. Sampai tujuh jilid lagi. Episode. Lumayan sampai tujuh episode, lumayan dah. Mar dapat tahu, maksudnya dapat semester 8 dapat tahu itu kita so nyanda suka, bukan so nyanda suka sih, maksudnya so gagal, so, ngana. So nyanda niat untuk mau mengutarakan dang, memang so jadi tamang. Ya karena pertama itu no, yang tadi depe pilihan. So sadar. Sadar diri. Justru kita lebih gaga waktu semester 8 itu. Dia yang kuring, dia kuring. Dia ada, ni parampuang ini nya gaga-gaga amat, Epi. Oh. Oh, iyo, nya gaga. Berarti kalau bicara bahasa orang pasti masuk akal lah. Ma, iya, iya. Dia mesti tahu. Iya, iya, bahasa itu tinggi-tinggi. Supaya nyanda sakit hati, karena mesti tahu diri, toh. Iya, iya, begitu dah. Cuma ada tamang memang nintau diri jaga buffalo dang. Dia mau memang mau target. Nyanda. Ta lagi nya mau niat batagor sapa-sapa. Oh, iya, iya, iya. Ada. Mau cerita saja. Tapi pasti ada tamang begitu. Ada. Tagaga sadiki, dia pasti share. Tagaga sadiki, tamang pasti share. Ada, ada. Jangankan dia share, dia so ada pengakuan, tapi tamang ada, dia so pengakuan, so pernah jadi. Serta kita kan, ta kan spekol nih, maksudnya bukan, ta kan jujur-jujur toh. Ta tanya, "Weh, jadi ngoni dua?" "Ih, nyanda." Dia bilang begitu, tu cewek. Tuh, siapa kena tanya tuh? Ya, kita kan penasaran supaya kalau ta pe tamang nya mo terjebak pa depe halusinasi. Nggak, maksudnya ngana sebelum ngana tanya, ngana so tahu nyanda bahwa itu nyanda betul. Dapa raba. Dapa raba. Iyo. Kiapa ngana tanya lah itu sudah, Joko. Maksudnya, kita butuh konfirmasi, iya, kepastian. Karena kasihan kan tu cewek. Karena butuh kepastian. Atau karena sengaja supaya dia malu. Jujur, Jo. Kalau tapi jujur, ada unsur mau ada unsur begitu. Mar teguran kayak itu karena dia, kita bilang, "Mens, jangan begitu, jangan begitu, salah." Mens. Salah, men. Nah, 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 bukan, bukan. Depe nama inisial jo. Mau jo. Jangan, kasihan, tamang itu mau. Ah, ngoni pernah nyanda terjebak friendzone begitu? Kita nya usah mo cerita banyak kali. Kalau kita, nah, kita justru mo bilang unik atau nyanda, tadi tahu, silakan nilai. Nyanda pa parampuang. Laki-laki. Iyo, mar bukan suka. Jadi kita ada kata orang di lorong sini, tapi teman-teman lorong. Maksudnya jelas ya dulu, kita pikiran sudah negatif. Iya, Riki, Riki, begini, makanya tong Riki dia bilang begini, ngoni kok lantaran batamang rasa batunangan begitu, no? Oke, oke. Tapi maksud friendzone, pa tong pe friendzone apa beda? Jadi, tong batamang sekali nih. Kong ada Gio misalnya, atau Epi dang, Epi jo, Epi jo ada bercerita Gio, Gio nya ada, iyo, bercerita di belakang. Di belakang. Kong ada Epi nih. Cerita kita, kita ada di sini. Kaget tiba-tiba, dia harus bagus. Tapi tiba-tiba, ngoni dua yang dekat. Sekali, akhirnya begitu dang. Kong anak iyo. Kita bayangkan lagi. Kong sampai bakalae, bakalae, ada hal yang bikin bakalae, bukan cuma karena ngoni dekat, ada hal bikin bakalae, akhirnya ngana rupa pilih Epi dang. Kong abis itu tong dua baku carita di tampa tamang-tamang lain. Oh, dia kok bagini. Tapi tamang satu jelas ta suka itu depe. Ngoni kok batamang sudah sampe batunangan, beda kok. Batunangan, batunangan. Ngoni cuma batamang kiapa ada baper-baper bagitu. Oh, depe rasa memiliki sama dengan rasa memiliki pacaran, begitu maksudnya. Jadi ketika ngana pigi deng orang lain, itu depe, dia sunya bermain deng kita. Masa lalu udah. Deng laki-laki. Kita malas mo carita ta pe pengalaman-pengalaman friendzone. Ta bilang jo depe garis besar dang. Kita ja terjebak di friendzone karena kita ja rasa kan kita kurang, banyak kurang. Jadi mo badekat pa cewek, musti da usaha. Usaha banyak, lama dang mo jadi. Usaha, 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 batamang. Aduh. Jadi dalam usaha-usaha tu dia yang panjang, malah jadi batamang, malah jadi friendzone. Duh, Epi, memang kita pe sahabat, no. Aduh. Sebelum ungkapkan, dia langsung bilang begitu. Ada, aduh. So ja tinggal, so ja tidur sama-sama, so dekat deng orang tua. Ya, mar kita sampe bapolo lo, nggak tahu tidur. Ah, kita nda sampe bagitu. Yang mana ini? Ada deh. Mo badiri soalnya tuh. Ah, lanjut. Badiri soalnya. Kita pikiran ka situ terus soalnya. Tapi kita mo bilang pa ngana, itu bukan karena torang pe perjuangan yang kurang, karena torang bisa itu. Iyo, bisa. Mar kalau deng cewek bagitu kong so tidor atau itu bukan friendzone tuh, no. Itu dong bilang tuh HTS, no. Oh, mar kalau Iyo, toh? Mar kalau kita pada kasus Iyo, friends with benefit, tidur, FWB. Tidur, tidur, itu lari tidur, bukan tidur yang begitu maksudnya. Tidur, tidur Ya, biasa. Yakin laki-laki perempuan cuma tidur. Nyanda yakin sih, Nyanda yakin, kita. Nyanda ada. Mar pada saat itu kita pernah kejadian begitu, cuma tidur. Tidur. Memang tidurnya. Toh, Mar celana tarik ka bawah. Nyanda dong. Nyanda. Tidur mar telanjang. Nyanda. Sama juga. Kalau kita biasa, memang kalau tidur. Kita nggak percaya, coy. Memang cuma tidurnya ada mau sampe. Oke, pendek kiapa so kalau kita rupanya nggak percaya? Kiapa so kalau kita? Maksudnya, dang. Kita deh tidur kasiang, betul-betul tidur. Mar kita Percaya sih kalau ngana yang tidur. Iyo, kalau Felix rupa tidur. Mungkin cuma ngana pe mata yang tatidor, mar di bawah bakuti-kuti tetap. Ya, ada. Cuman maksudnya tidak sampai begitu. Mau atau apa? Memang nimau atau karena memang ndak sanggup? Ndak, karena perasaannya perasaan bukan, ngana tahu nyanda kalau ngana so suka orang di titik tertentu, ngana yang akan badiri. Badiri kita no. Ngana begini, maksudnya ngana cinta itu ketika ngana Oh, nggak boleh se beda tuh cinta betul-betul deng kalau cinta seks dang. Iyo, kita bisa. Menurut kita dang, karena kalau kita lihat perempuan kita suka nyaman kong kita pe lolonya ndak badiri, so dia no berarti. Nah, aku ndak setuju kita ini. Setuju deh kita no. Coba, kita musti begini. Yang badiri. Poros terus, Felix. Kita kalau Yang bawah. Kita kalau mau begitu, musti dengan yang kita sayang. Kalau ndak, justru kita nyanda mau. Ya itu pasti, cuman maksudnya ada, makanya kita bilang ada satu momen di mana kita sama-sama deng dia apa, kita rupa rasa nyaman, rasa dia tapi maksudnya suka jadi maitua dang ni perempuan ini kita sayang. Di momen itu kita nyanda pikiran seks maksudnya. Oh iyo, ada lebih bagus kalau orang begini. Jadi itu yang dia sayang, dia nya mo nodai, yang dia nya sayang, dia nodai pasti. Iya. Mar, masalahnya hanya Karena tuh perempuan mau. Karena tuh perempuan yang mau. Iyo, kalau yang dia mau, yang memasrahkan diri untuk dinodai kan tuh, Mar. Kalau cobaan datang, nah cobain lo kan tuh. Betul, betul, betul. Dicobain. Dicobain. Cobaan. Begitu. Ngana pernah, maksudnya ngana pernah ba friendzone, dapa friendzone? Jadi korban friendzone banyak kali. Ngana nya pernah toh? Tanya Anda. Ah, ya? Ngana tersangka pasti. Tersangka. Tersangka. Keren begini. Mungkin karena kita lebih ke cuek toh, kan. Maksudnya mungkin satu Tanya percaya itu aja. Memang rata-rata. Kan tahu jawaban-jawaban. Begini, Andre, begini, Andre. Begini, pasti ngana mo bilang nyanda, karena begini. Pasti ada cewek yang kurang, katakan pe tipikal cewek nyanda ada yang bisa sebenarnya. Jujur aja. Cantik deng kurang cantik cuma. Ada kan cewek yang kurang cantik pasti jaga sinyal pa ngana, mar, "Pero tadi mau." Kurang cantik menurut dia. Jadi ngana mau, minimal jadi ngana mau balas no depe tanda tu dia. Mungkin itu ta bilang. Dia suka kita friendzone. Iya. Mungkin karena kita terlalu cuek, jadi ya kalau kita rasa ndak, ya ndak, no. Iya, betul. Iya, itu. Kan sama dengan Nggak apa-apa lah, setidaknya tidak ada yang menyukai dong. Itu maksud. Maksudnya ngana tahu perempuan suka pa ngana, nda mungkin ngana yang tahu. Ini ngana pe insting sebagai laki-laki jantan begitu kan. Dari dia ba-chat saja kan so tahu ini depe maksud apa. Iya, mungkin sih. Dengar kita. Kebanyakan tu yang dia bilang nentau begitu, itu cuman pura-pura bodoh. Itu cuman pura-pura tidak tahu saja. Nggak usah jelas. Suara. Ya, karena kita musti mo menusuk pa ngana supaya ngana mo bilang, "Iyo, pi." Karena ta yakin, ih, masa toh? Kurang karena dia pura-pura anu itu, pura-pura tololo. Ngana kalau begitu. Nah, mungkin begini, kalau mungkin kalau depe posisi sto begitu, ngana so tau, mar ngana se biar dang. Jadi ada semi ngana memanfaatkan dang. Oh, iya. Kalau itu sto mungkin ya memang friendzone dang, bikin friendzone orang. Cuman mungkin kalau kita dapa baca ada sesuatu yang mungkin mau menjurus ke situ, kita bisa langsung cut begitu dang. Oh iya. Dia bukan yang pelaku secara kriminal, kita yang memang sengaja memfriendzone orang, iya, iya. Oke, oke, oke. Iya. Dan mar tu cewek mungkin karena tu cewek terjebak, dia cewek ndak bisa mau mengutarakan. Iya, tapi mungkin tetap ada korban lah. Di POV cewek pasti di mana-mana ada korban. Kita korban begitu dang, Andre ini bikin begini-begini. Siapa dia nama? Kita nggak tahu masalahnya. Oh, dia tahu yang mana, eh? Dia nih tahu, dia begini. Dia kalimat tepat, dia nih tahu yang mana masalahnya, yang mana. Iya, iya, karena itu lebih tepat itu. Yakin tuh lebih dari satu paling tuh, Pi. Siapa? Iya. Iya, iya. Dia ini muka-muka, co, tunggu. Satu kompleks. Satu kompleks. Aduh, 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 aduh. Duh. Aduh. Apa ini dang dari garis tangan? Banyak ngana ini. Banyak. Lebih dari satu itu pasti. Banyak ngana ini. Yang salah kita ada Ion. Tiap mata kuliah satu. Tiap mata kuliah satu. Tiap mata kuliah satu. Satu kelas terus sampe kelar? Apalagi? Nah, maksudnya kan. Oh, tante semua membayangkan orang lah ya, Pak. Bukan, maksudnya orang kan satu kelas terus sampe kelar. Nah, ada kan tu tiap mata kuliah beda orang. Oh, iya, iya, iya. Dosen? Tiap kali ngana pindah tongkrongan, ada cewek, pasti ada. Ada lah, pasti. Nah, itu, kalau ngana pindah tongkrongan bagitu, nyanda depe tongkrongan kok selalu deng depe maitua. Oh, dulu. Iya, depe tongkrongan. Sekarang masih? Dia maitua. Maksudnya? Yang mana? Yang tanya dulu, yang mana? Oh, ayo, betul. Bangke le. Maitua yang dulu ngoni ja baku bawa waktu buat nongkrong? Oh, nyanda, kalau depe, dia circle sendiri, kalau deng depe maitua nyanda deng torang. Oh, iya, iya. Depe, dia deng depe maitua pe circle yang high class. Oh. Holy Wings, Holy Wings. Ko Holy Wings yang Iya, makanya torang, aduh, torang cuma mau so menjual sekali Aqua KW itu. Nyanda juga, cuman ya. Mar dia kalau, sabar, kita bela. Nah, coba dah, coba dah. Dems, kita percayakan tapi jadi dia ini, jadi dia ini kwa, depe pembawaan ini kan lemah lembut, toh. Jadi banyak mungkin orang yang rasa nyaman bagitu dang. Cewek-cewek rasa nyaman. Bisa jadi. Padahal dia dari POV, pasti, pasti. Bisa jadi, pasti. Dia dari POV sedang mencari juga sebenarnya. Iya. Tapi kan maksudnya kalau ngana paham ini laki-laki datang PDKT, harusnya ngana musti paham dong bahwa bisa jadi, bisa nyanda. Namanya juga PDKT begitu dang. Sumpah, Lex. Sumpah, kita lemah lembut sekali. Kiapa nda? Bisa ya. Torang bisa ya, bisa juga karena mau cari sama. Iya lagi. Ngana mau lemah lembut, ngana mau selembut kain sutra, namanya torang bisa. Saya tong analisa. Kiapa friendzone itu depe siklus terjadi bagaimana sih sebenarnya? Depe siklus terjadi. Entah POV pelaku deng korban. Mati. Pelaku deng korban. Apa itu? Bangke. Woman whisperer kata. Bagaimana? Whisperer. Woman whisperer. Torang Woman whisperer. Depe siklus terjadi itu kayaknya begini. Ketika ngana dapat teman, cewek dan cowok. Ngana Kayak kita bertanya karena kita nda pernah, iya, terasa kita nda pernah friendzone. Ah, ini terus cerita dari pelaku. Ini sudut pandang. Ngana so berteman lama atau mungkin ngana baru berteman, tertarik, mar ngana tiba-tiba nyanda bisa utarakan karena kalau kita pe kasus dulu karena torang satu kelompok, Pak. Oh, ada berapa perempuan yang torang so asik. Jadi rupa kita ni dia mau dapa gara, dapa terek dari orang-orang, karena yang suka pa dia kan nyanda gaga. Beda kalau yang suka pa dia gaga, iya, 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 iya. Begitu. Karena so insecure di awal. Iyo, dia mau jadi beban, dan jadi kita babadiang, no. Akhirnya lama-lama terjebak-terjebak, kita makin susah untuk mengungkapkan karena akhirnya muncul satu pilihan lagi. Jangan sampe kita so batamang bae deng dia, kong kita ungkapkan, kong dia pigi dan menghilang begitu. Nah, memang itu terjadi waktu itu. Dia cabut, kang. Dia hilang-hilang kaki karena yang paling dekat di antara kelompok ini, batamang kelompok ini cuma kita deng dia paling dekat antara perempuan laki-laki dan dengan perempuan lainnya dekat tapi lebih dekat dengan dia ini. Siapa dia pe nama? Tuh, sudah jawab. Sudah jawab. Jadi begini, kita mau se apa sadiki dang. Jadi mungkin friendzone ada bisa dua juga dang. Ngana so batamang lama. Kita yang mana ini? Tunggu. So batamang lama. Oke, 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 oke. So batamang yang mana? So batamang lama ini. Kong ngana suka begitu dang. Atau ngana so baru kenal ni orang. Iyo, so suka. Baru kenal ni orang, ngana suka, tapi dibikin jadi teman dari tu cewek begitu dang. Kan bisa juga toh, kalau dia kan posisi dari dia so batamang ini, so tau kok batamang begitu toh, kong dia suka. Jadi kan bisa dikategorikan sebenarnya dari awal so friend sebenarnya dang. Sudah, sudah. So di friendzone sebenarnya. Oke, sudah, sudah. Begitu. Sudah. Ngana yang mana? Dua-dua. Sudah, sudah, dua-dua. Mau apa? Pernah dua-dua. Pernah coba dua-dua. Bukan pernah coba dua-dua, jadi korban di dua-dua. Oh. Oke, berarti pernah orang baru juga, tapi dibikin semua rupa tamang begitu dang. Mar kalau yang deng sekarang itu so tamang lama tuh? Kalau yang deng sekarang itu so batamang lama. Oh, puji Tuhan ya friendzone ya. Iya, karena Mar nga share dari first Ini kurang Tuhan da tolong pa kita. Oh, memang itu, coba. Puji Tuhan. So semi kesaksian ini, coba. Dia suka pa kita karena rohani dang. Karena bukan karena fisik. Oke, oke. Kita yakin dia suka pa kita bukan karena fisik. Oke. Mar karena torang sama. Oke, tong tanya langsung bagaimana? Pas ada di belakang. Kebetulan dia orang ada. Aduh, tamang. Apa Apakah itu betul atau? Eh, iyolah, kita justru Nah, torang mesti tanya depe orang langsung, so. Justru kita pe momen paling Nggak, so mulai ragu tuh ini tuh. Torang mau ganggu depe Kepercayaan. Ketetapan hati itu. Karena dia agak pemalu, mungkin ngoni nya mo dapa data yang cukup dengan tanya langsung pa dia. Kita bisa cukup yakin dengan kita bilang, karena kiapa kita yakin dia suka pa kita karena bukan karena fisik. Nah. Misalnya salah satu, ini cuma salah satu jadi Lu jawab, Bi. Karena Nah, sudah paling ya bagian masalahnya. Oh, karena kita pe keseharian dengan dia bukan kita pe versi yang keren. Bagus. Oke, betul. Itu kita pe keseharian dengan dia itu ta pe versi justru yang urak-urakan. Kita mau tanya, pernah keren? Ada, tadi Bagus ngana no ini no. Ya, nah, maksudnya kita maksud kalau dia pernah lihat ngana pe versi yang keren, itu ada perbandingan dang. Mar kalau ngana pe pakaian, ngana mengerti maksudnya nda? Mengerti. Kalau ngana pernah ada satu penampilan yang ngana effort sekali dang, memang ngana bagaya begitu, ngana rasa, "Oh, kita keren." Ngana ada effort. Kalau menurut kita pe tamang-tamang, ada no, jarang-jarang sekali. Ada, kita ja keren. Iya, iya, iya. Jarang-jarang sekali. Mar mungkin begini, karena kan tong kenal itu depe, kita lagi kenal depe pasangan sekarang. Torang kan sama-sama suka di dunia kesenian teater leh. Mungkin ketertarikan itu timbul karena Epi pe pegiat di teater. Iya, itu. Torang sama-sama berkecimpung di dunia itu. Pas Epi di panggung, pas Epi di, iya toh? Itu keren sekali. Keren sekali. Itu keren. Oh iyo, kang, bisa jadi. Karena kan dia bilang, Pak, penampilan bagaya kita maksud dang. Oh. Mar, berarti kita nih boleh berhenti berteater sampai ta mati. Karena Iyo. kamu adalah teater itu sendiri. Sekali. Sampai kata-kata itu. Nah, dia yang bilang. Teater adalah apa? Aku adalah teater, teater adalah aku. Dapat. Sadis. Itu for Ompi kok itu. Ini apa? Deng for biru, for biru. Iya, iya, sama. Tapi menurut ngoni cewek deng cowok itu bisa bersahabat nyanda? Boleh lah, kita ada Kalau kita nyanda sahabat sekarang. Ah, kena juga sih kan yang maksud itu. Jadi bisa bersahabat. Pikir dulu, karena ngana kayaknya jawaban yang paling ulti. Iya. Kita kayaknya walaupun itu susah, kita cukup yakin itu harusnya Oh, ada deh sekarang. Harusnya mungkin. Harusnya itu tong bisa bikin mungkin dang. Karena masa ndak bisa, masa nimbole torang batamang deng cewek. Akhirnya sekarang kita ada no. Walaupun kita mau akui, kita pe tamang cewek, sahabat cewek ini, dulunya kita pernah naksir pa dia. Iya, iya. Oke. Walaupun kita mau akui itu, mar akhirnya sekarang so benar-benar jadi cuman sahabat yang pure. Sahabat, Sahabat yang nyanda, bukan karena rasa terpaksa kita atau anu. Ini apa dang ini? Semua cair. Oh, iyo. Siap-siap ngana mo edit toh. Torang hari ini disponsor oleh Laten. Nah, yang mau lihat Coffee. Apa? IG-nya Laten ada di sini. Iya, iya. Ada di sini, di bawah sini toh. Nggak usah, nggak usah pakai depe IG, depe IG sini. Depe IG sini, depe logo nanti Felix masih bermain di sini begini. Loh, Tuhan, loh, Tuhan. Bagian sini. Kok depe IG masih di sini. Loh, Tuhan. Dijamin takkan friendzone, Laten kopiku. Yes. Bagus. Masuk. Mar katu depe owner bae-bae, serius. Richard, Richard Anu, Rawis. Kocok dulu, kocok dulu. Bagaimana nih bicara? Begitu ya? Duh, pura-pura. Di situ pura-pura bodoh terus dari tadi. Kan punya yang rasa apa? Mau cara punya Batela. Batanya lagi. Kita apa nih? Krim fun apa nih? Ada satu yang coklat, krim kan? Fun latte, krim fun latte. Ini cafe mocha. Cafe mocha. Kita terserah. Cake mocha, cafe mocha. Cafe, cafe, cafe mocha, cafe mocha. Apa begitu rasa tulis? Apa, Pi? Mesti baca, Pi. Oh, Laten susu. Tadi, tadi, depe hitam susu kopi. Susu kopi. Oh, kopi susu, no. Kopi susu. Pinter juga ya, susu kopi. Iyo, kang. Dong ba unik, padahal sama. Boleh. Iyo. Boleh juga kopi milk, bah. Tiap tong bilang depe produk, masih timbul depe produk gitu. Pe nama dang, ya. Iya. Mau hard selling torang mesti, yo. Hard selling memang. Ah, lanjut. Lanjut apa? Tunggu, sabar, ta minum dulu. Iyo, menurut ngana bagaimana deh? Tadi ngana bilang bagus karena apa? Oh, iyo. Pertanyaan. Oh, Tuhan. Kita kaget kita. Kita baru datang langsung. Bagus juga. Jadi, connect dengan ngana bilang mungkin bisa saja ada orang yang ternyata so friendzone. Mungkin karena kita kembali lagi kita bilang cuek, kita banyak sekali sahabat cewek. Bahkan sampai saat ini yang mereka so deng depe suami-suami, bahkan kita masih bebas deng tu cewek itu dang. Iya, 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 iya. Bahkan depe laki percaya, Pak. Depe suami dang bahkan tahu dang rupa di mana, napa de Andre begitu dang. Oh. Bahkan sampai segitunya dang. Iyo, mereka kan kok nyanda potongan bajingan sebenarnya memang. Iya, nyanda sih. Iyo, bagaimana depe potongan bajingan? Hah? Iya, potongan bajingan. Tuh, potong-potong begini. Gila, potongan bajingan. Bagaimana lagi ini? Kalau nggak boleh mau kasih tahu, Pak, kita potongan bajingan bagaimana? Kita mau pi bagunting sekarang. Kita mau bagunting sekarang kalau kasih tahu potongan bajingan bagaimana, berani itu ada. Gila dah. Maksudnya Andre ini nyanda dapa, bukan laki-laki jahat sebenarnya, laki-laki kurang ajar dang. Rupa orang pe bini dia gas, orang pe maitua dia gas, dia bukan tipe yang begitu. Cuman memang banyak perempuan nyaman saja. Akhirnya dia kelihatan begitu. Aduh, kita kalau mau berpikir negatif, dia ini serigala berkulit domba. Ah. Baru domba hitam. Berbulu setengah. Berbulu. Salah lagi. Kita sadar terakhir. Oke. Sadar terakhir. Salah lagi. Berbulu. Berbulu gitu kan. Serigala berbulu domba. Berkulit. Berkulit. Boleh, boleh. Soalnya coba nih, bayangkan kwa. Tu laki-laki yang paling skill mo dapa korban friendzone adalah yang bae toh. Betul bilang begini, ya, cuma begini. Tadi maksudnya keras sekali, dang. Tadi maksudnya keras sekali. Mak, agak. Pasti laki-laki bae-bae. Toh? Cowok lah bae-bae maksudnya. Heeh. Bagaimana kalau begini? Kalau dia pe anu, nerd, dia bad boy sekali dang, rupa. Tergantung, kalau ada cewek yang bad boy lah, bad girl lagi. Ah, dia nya mau dapat friendzone, dia mau dapat, cuman dia mau dapat cewek yang memang mau berhubungan tanpa status deng dia, kalau dia bad boy sekali. Kalau dia sudah jatuh hati par perempuan, akhirnya memilih jadi dengan orang lain. Sesuai itu. Sesuai itu. Bilang iyo. So bukan friendzone, ya, sesuai. Kalau ngana pake skenario begitu dah. Mar kalau ini, mar kalau ini, ya iyalah mau ada terus. Dia mau coba bantu. Iya. Tiap kali. Masa kalau kita langsung setuju, nyanda enak nih podcast dah. Kalau ngana mau kasih tambah terus skenario, tambah terus skenario, mar kalau begini, mar kalau begini, ya pedo. Pastilah, pastilah mau ada yang. Dia pertanyaan kok sekarang, apa tadi? Bagaimana? Apa bisa ndak ada cowok, batamang? Kita rasa bisa, karena sebenarnya sih memang butuh masing-masing dari torang, no, tahu jaga perasaan ini, batasan ini, ini masih batamang sebenarnya atau so baku suka gitu. Yo, yo, yo. Tapi kita pernah baca buku dari siapa, dia nama Aldi siapa? Tahir. Ada namanya, ada namanya hubungan plektonik kalau nggak salah. Apa? Oke. Hubungan plektonik. Apa le itu? Itu hubungan plektonik itu yang di mana, ah, sabar. Ini orang-orang bikin ribet hidup begini, no? Iya. Itu ada hubungan yang gempa tektonik, yang itu ada ndak? Istilah keren, depe arti biasa saja. Awas, awas, istilah so keren. Plektonik kan. Sebelumnya jawab. Platonik katanya. Oh, Plato. Hubungan yang terjalin antara dua orang yang melibatkan ikatan emosi dan komunikasi mendalam tanpa keinginan untuk berhubungan secara seksual. Nah, biasanya laki-laki kalah di situ. Chemistry begitu, kang. Iya, model begitu. Jadi dia rasa nyaman, itu yang tadi kita bilang. Maksudnya ngana tidak ada berpikiran secara seksual, mar ngana nyaman dengan ini orang, ngana suka dia jadi pasangan hidupnya ngana, mar ngana terbatas di pertemanan begitu dang. Makanya kenapa tadi kita di tempat tidur, kita, maksudnya tuh momen begitu seandainya kang di momen ini kong dia jadi ta pe maitua begitu dang. Mar nyanda jadi, akhirnya ngana nyanda berpikiran seksual. Nah, laki-laki itu kan itu karena bapikir betul-betul tamang, toh? Kan ini kalau udah bacerita di friendzone, toh? Nah, kita, makanya kita nggak setuju kalau misalnya cuma laki-laki kong laki-laki perempuan dalam kamar, pasti ngapa-ngapain begitu dah. Iyo. Mar kalau batamang, memang dari awal dia baru batamang. Contoh, kita pakai Oh, ngana pe maksud langsung baku dapa dalam kamar. Iyo, iyo. Bukan langsung baku dapa, bukan stranger juga sih. Tong baku dapa, mar tong nggak dekat dang. Oh, iya, satu circle begitu, tong tiba-tiba dalam kamar. Mau jadi itu. Iya, mau jadi. Memang itu jadi. Maksudnya memang ya share dah. Mau jadi itu. Karena pasti itu dia jadi, kita lihat. Kita lihat apa pengalaman kok. Tadi kan tanya, ya, serah gitu. Tanya sekarang ada ndak tamang cewek yang torang, kalau kita dulu sebelum takaweng, banyak sekali tamang cewek, betul-betul tamang, betul-betul. Yang kejadian begitu? Nah, nah, nah. Itu kalau yang kejadian tong bacerita off cam. Oke. Mati dulu kamera. Betul, eh? Betul, eh? Nggak ada. Ini tetap dia mau. Tetap dia mau begitu. Nah, sekarang ta so kaweng, ada beberapa tamang cewek, betul-betul tamang. Makanya ta bilang, kalaupun torang mau di satu tampa di kamar yang specifically, nah, di kamar, tara mo ngapa-ngapain. Karena betul-betul ta pe tamang. Karena ta mo sebut de pe nama. Misalnya Boya, Meltin. Iya. Sebut nama deh. Iyo, karena dong memang ta pe tamang. Ah, karena deng dong pe pasangan, karena Boya so ada cowok. Nyanda. Tunggu, eh. Nyanda juga sih. Nya betul kok. Itu kayak tuh, kalau pakai laki-laki kurang ajar, biar kan ada paitua. Iya, mungkin kalau pakai ukuran ta so kawin, ta nyanda begitu. Iya, mungkin bukan betul setia. Mungkin memang bukan ngana. So bisa begini kok nya setia memang. Atau memang bukan bisa ikuti. Kurang ganteng. Atau memang bukan ngana pe tipe. Belum kaya. Oh iya, bisa jadi. Betul. Bukan ngana pe tipe toh. Biar gaga mar bukan ngana pe tipe. Biar gaga. Tidak mungkin, no. Kalau kita manis, kita, kalau ngana pikiran baku nice tuh kayaknya cukup gaga saja. Itu so ngana pe tipe pasti. Betul nyanda? Ta tanya. Iya, iya. Mar, for mo share, ndak semua cewek gaga kita share. Iya, karena ngana tahu, karena ada tipe, kita ada tipe le for kita mo share dang. Dengan tipe, kalau tipe mo pake bagambar, ada. Ta gaga sadiki jo, ta gambar. Mar, nda, kita maksud, karena torang sadar torang nyanda mampu. Kalau torang sama deng dia, kayaknya semua cewek gaga kalau torang rasa mampu, tong gas. Iya, itu le satu, no. Itu le satu, no. Makanya Tuhan adil katu, no. Tuhan adil. Di mana depe adil? Depe adil. Aduh. Depe adil yang begini, kan? Bye-bye, begitu. Karena depe adil memang kok ada bebas. Depe adil tong boleh ukur. Iya, betul. Bisa aja memang ngana pe berkat cuma sampe 3,5 juta, ya sudah, adil itu. Lanjut, so deadlock ini. So deadlock orang ini. So deadlock. Begitu. Mana ada kita itu sampe sekarang kalau tamang cewek yang ta so kaweng tuh sekarang, pakai POV ta so kaweng. Ya, tamang cewek yang paling dekat sekali sekarang ada dua, no, itu Boya deng Meltin. Nah, mar intinya betul tuh, ta bilang tadi susah sekali toh. Kalau, tunggu, kalau sekarang kita nyanda. Secara umum susah toh, cewek cowok bisa batamang. Iya, kalau secara umum ya, secara umum, iya, iya, iya. Maksudnya sampai di situ ngoni setuju toh, secara umum, cewek cowok mau batamang pure batamang. Iya, susah, susah, susah. Berarti kita. Batamang, kalau rupa bersahabat ta masih belum ini no, masih belum bisa terima bahwa bisa atau nyanda. Susah, tapi maksud bisa mar susah, toh? Bisa, iya. Sahabat kan maksud bersahabat. Kita lain kali ja binci nih istilah itu, tamang deng sahabat, tamang sahabat. Mengganggu bagi kita. Karena apa? Itu penting karena pilih-pilih, no. Kalau batamang, batamang jo toh. Boleh lembe-lembe sahabat. Mar pada kenyataannya toh, ngana akan dekat dengan tidak semua orang. Nggak apa-apa, makanya, no. Kalau label sahabat bagi kita, Kak, lupa terlalu lebay. Oke. Yang kita maksud kalau kita ya, kalau berani ngana bilang itu ngana pe sahabat, jangan berani carita depe bisae sedikit pun, dang. Iya. Oh, iya, iya. Begitu, dang. Betul. Nah, karena kita masih carita bisae dari tamang-tamang dekat. Tamang dari kecil, Opo, Biru. Memang, ta masih bacarita bisae. Mar yang kita maksud, yang kita maksud tuh susah. Mar torang tamang dari kacili, depe rasa so gila sekali. Ah, laeng le itu, itu laeng skenario. Mar yang kita maksud susah mo terjadi, tuh yang bersahabat itu. Kalau cuma tamang biasa agak relatif gampang. Karena kalau misalnya tamang angkatan, toh, tamang semua itu tamang angkatan cewek. Kalau bersahabat tuh so dolong sekali. Itu tuh yang susah. Itu batas antara hubungan HTS deng bersahabat, bersahabat, ya. Itu so sangat tipis kita pe maksud. Kalau tamang bae, ya tamang bae, no, kata ngana. Susah, toh? Asik deng dia. Toh, biar itu, pada umumnya, biar itu mungkin. Kita tidak terlalu setuju, mar memang pada umumnya memang begitu, no? Sebenarnya itu lebih ke dua-dua kok. Jadi kalau ada satu so goyah, so nya mau jadi pasti. Iya. Cuman kalau dua-dua memang apa ini? Masih, masih, masih. Sudah, sudah. Dua-dua dah memang so setuju untuk memang sahabat, depe boundaries di mana, kan? Kita rasa boleh-boleh saja. Nah, susahnya itu kita bisa dong. Susahnya supaya dapat tuh persetujuan yang bisa langsung dengan bercerita. Ta so lupa tuh ending. Orang batamang juga. Tuh ending film Friends with Benefit bagaimana depe ending? Dua-dua jadi akhirnya. Yang mana katu ini? Ada dang tuh siapa? Teman tapi kawin. Nyanda, Friends with Benefit ada. So bilang Friends with Benefit dia. Ada film bule. Teman tapi kawin. Tuh dua orang baku, memang baku biji sekali, mar bilang kayaknya bagus kalau begini. Mar perjanjian dulu. Dong perjanjian di atas Alkitab digital begini. Bukannya yang Mila Kunis deng Justin Timberlake? Justin Timberlake. Ah. Justin Timberlake. Dong bilang tuh, tunggu dang, tong mo bagitu kong apa? Tong dua baku binci, apa? Puji dulu, saling puji dulu baru mo bagini dang. Mar janji dulu ya, no feelings, no bagini. Depe akhir kalau nggak salah jadi. Jadi kan? Ah, kalau nggak salah. Karena memang perasaan nggak bisa badusta. Ah. Karena kita rasa perasaan itu bisa jadi suka, bisa jadi apa, karena ada faktor-faktor pendukung. Contohnya perhatian, baku nae, begitu dang. Masa perhatian baru baku nae? Baku nae. Perhatian dulu, masa ngana baku nae tanpa perhatian, yang mau kasih lah. Lain kali kalau so baku nae, sudah perhatikan, no. Pujian. Bagaimana ya, tapi kalau so baku nae, perhatikan apa kan? Tang, berarti lebih suka mati lampu. Yo, dia nda perlu yang gaga kalau begitu sudah kan. Bagi dari belakang. Itu tadi maksud. Maksudnya kalau rupa ngana so bagitu kayaknya bisa, tapi susah sama dengan bisa, tapi susah. Tetap susah karena ngana ada di posisi yang maksudnya ngana menyangkal diri dan bahwa ngana suka apa. Karena kalau torang makin dekat, torang makin dapa ras, torang pe chemistry makin kuat deng tu orang itu. Ya, kalau kita, yang penting depe mukanya nda sama deng kaki, ta pasti suka. Bagaimana, anjing? Muka sama deng kaki itu bagaimana? Kita cuman perlu yang penting chemistry deng dia. Mana kita mau seri yang tinggi-tinggi sekali for jadi ta pe pasangan? Chemistry itu, bahas panjang lagi. Maksudnya kita yakin tuh chemistry juga itu terbangun karena ada faktor-faktor di luar itu. Iya, no. Makanya itu tuh mau membenarkan bahwa mau cewek cowok mau bisa jadi sahabat itu secara umum cenderung susah sebenarnya. Iya, iya, iya. Yang lebih kalau sahabat pakai Tito punya yang lebih besar mau terjadi adalah dorang dua jadi atau dorang dua terjebak friendzone. Terjebak friendzone atau memang ya sakit hati. Atau dorang dua jadi, no. Iya. Karena depe awal mula yang kita rasa semuanya nyaman. Iya, cuman kadang kala tuh nyaman itu salah diartikan. Nyaman ke suka atau nyaman karena yang rupa ngana jo no kita nyaman ada deng ngana, mar bukan berarti kita suka, begitu dang. Iya. Mar tergantung treatment lesta itu no. Ya itu no, karena kan nyaman dulu. Kalau rupa ngana depe nyaman muncul gara-gara ngana buka akang pintu dia masuk, ngana depe kepala. Oke, bisa juga, bisa juga. Itu kayaknya cuman kalau dia so biasa begitu love language. Iya, itu kita maksud. So ke arah. Sudah, sudah, so setuju kok torang ini. Bisa juga sih. Harus sudah, lanjut juga. Apa? So setuju kok torang ini? Depe ini, cara mengatasi friendzone. Ah, cara mengatasi friendzone bagaimana? Yuk, sudah langsung jumpa dia. Langsung dia, soalnya dia. Diam kita. Cara mengatasi friendzone, Teo. Masalah kita di sini cara mengatasi friendzone. Torang itu kan karena torang korban, bagaimana kamu itu? Siapa yang setel ini pertanyaan ini? Bagaimana? Ya, maksudnya begini langsung dia. Iya, iya, coba ini narsum cuma Andre ini yang valid mau bilang cara mengatasi, kiat-kiat cara mengatasi friendzone. Ah, bukan katu mengatasi friendzone dang, lebih ke tahu jaga perasaan dang. Ngana tahu sebenarnya ngana mungkin bisa saja jujur mungkin kita bisa ada berasa dang rupa ini suka, suka sebagai teman atau suka kita sesuka memang dia maitua begitu dang. Oh. Begitu dang. Ngana sadar itu dulu. Ngana harus bisa tentukan dulu sto itu dang. Begitu dang. Ngana badekat pa dia batamang atau? Tunggu, terus, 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 masih belum. Belum. Maksudnya di terakhir musti mo rangkum kong per poin tong sebut. Oke, supaya jelas jadi nih. Begini, nah. Kiat-kiat untuk menghindari friendzone. Pertama mungkin ngana ini kan kita pe pandangan toh. Iya, iya, iya. Kalau yang jadi korban kita nda tahu depe mau Udah, peduli amat. Toh tergambar tuh memang nda pernah korban dia. Nda pernah korban dia. Nanti kita korban, yo. Oh, ini kote yang pantas. Pernah jadi, apa, sering jadi korban, mar akhirnya bisa terbebas. Oh iyo, kalau angko boleh jawab itu. Nyanda. Kita kurang Tuhan da tolong tadi kan. Itu kan jawaban tuh boleh. Oh, itu depe jawaban. Kalau Tuhan da tolong. Kurang Tuhan tolong, berdoa. Nyanda ada depe kiat-kiat. Iya, berdoa supaya talapas dari friendzone. Kalau kita mungkin begini, apa lagi? Kalau ngana so pernah mengalami satu kali, pasti kan susah untuk belum belajar bagaimana caranya untuk melepaskan diri dang. Mar kalau ngana so satu dua kali itu, kalau kita pe pengalaman adalah ketika ngana so mulai suka deng ngana pe tamang, toh langsung bacerita saja. Begitu dang. Mirip-mirip dong lah ini. Langsung bacerita saja. Rupa ngana so batamang nih, kong ngana suka pa dia ini. Langsung, "Ih, kayaknya ta suka pa ngana no." Utarakan saja begitu dang. Kan kalau so batamang dekat kan, so kayaknya ngana mau utarakan so agak tidak malu. Panjang ini. Ini utarakan saja. Ini tuh bikin Mar cilaka. Sabar, sabar, sabar. Begini, kalau kita terlalu kasusnya begini. Apalagi laki-laki biasa saja macam torang. Sudah utarakan. Oke, betul ya, utarakan. Utarakan. Tangga, nggak jadi. Kalau kita dulu begini, jadi dia tahu. Cilaka ini. Mar ini kan, tong kan pake POV laki-laki tuh di sini. Kalau bacarita depe kesetaraan gender dang, kalau masih kode ke friendzone. Alah, bagus lagi ini. So bilang gini, so jata-jata MC, so bagus, so smooth depe cara bridging. Sidekick dong, kita. Oh, boleh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kalau dari torang laki-laki pasti tong bilang, "Epi jo, dari tadinya apa-apa kita friendzone." Kita sadar, mar kalau cewek biasanya bagaimana ya dong pe? Aduh, kayaknya dua kali lipat, Ston. Lebih sakit menurut kita ya. Karena dorang bahas jo menurut torang, biar dongnya ada. Pandangan umum, secara pandangan umum mungkin dorang lebih ke perasaan. Padahal kita nggak percaya itu juga sih. Cuman maksudnya dorang lebih ke perasaan katanya. Dengan yang tadi Andre bilang, dorang terjebak di budaya, nyanda bisa mengungkapkan. Betul. Iya, torang pe saki kelar. Iya, dorang itu karena nya pernah taungkap, tu orang lebe bae ngana tau kong dia bilang nyanda. Memang dorang musti rasa itu. Nyanda musti juga. Kita le. Gimana le? Maksudnya musti rasa apa nih? Musti kalau kena friendzone memang depe ulti gila sekali, no? Iya, memang pasti sakit. Iya, begitu dong. Sakit kita rasa. Serta kita pikir-pikir, kayaknya paling banyak yang jadi korban friendzone memang kasiang dorang kote, kang. Cewek. Bisa jadi. Karena memang, ih, karena kecenderungan dan budaya dan kecenderungan secara keseluruhan kan bukan dorang yang mau bagerak. Iya, iya, iya. Kalau bahas Dong nggak bisa mulai, dong nggak bisa mulai. Hanya segelintir cewek yang berani. Iya, iya, iya. Tapi sebenarnya sama dengan dia masuk kesetaraan gender, harusnya nggak apa-apa kalau menurut kita perempuan. Iya, harusnya nggak apa-apa, mar apa? Iya, kebiasaan yang so terbangun itu kan mau kalau kita angkat kesetaraan gender, mar tadi mau setara pokoknya. Itu kan setara. Karena tidak akan pernah bisa setara. Itu kan mau roba, mau roba, mau roba. Seberapapun orang mencoba untuk setara, nggak bisa. Susah tetap mau roba. Jadi Duh, udah peseran tuh. Nggak apa-apa, datang kemari orang bikin podcast. Ayo perang. Begitu lah. Jadi Kalau tu semua kalah, tapukul. Langsung semua kalah dan kalau berdebat pa cewek, tapukul. Kalau dia mengeluh, "Ih, kenapa mulu pakai ini setara gender?" Iya, dah. Ya pilih-pilih. Iya, wah, iya. Jadi memang dorang punya dari POV pa dorang cewek lebih tersakiti kang memang. Nah, kita agak, torang mau ini. Kita agak anu, no, mau bilang pa dorang bahwa Apalagi Andre pe korban-korban. Ya, tuh mama. Dong lia, kong dong lia Andre sekarang. Aduh, so lebih sakit. Dong so lupa dang so bahagia tidak itu kalau lihat Andre sekarang lebih sukses. Ya, sakit ulang. Double kill.